Dziewiąta edycja Narodowego Czytania Literatury 2020 pod honorowym patronatem pary prezydenckiej. Wybrane fragmenty dramatu Juliusza Słowackiego Balladyna czytają dla państwa pracownicy Polskiego Radia Rzeszów. Akt pierwszy, scena trzecia Hata wdowy, wdowa Paula Kocuj. Alina, Alicja Karłowska, balladyna Elżbieta Lewicka, Kirkor, Roman Adamski. Zakończony dzień pracy, moja balladyno, Twoje rączki od słońca całe się rozpłyną, jak lodu krysztaliki. Już my jutro rano za linką na poletku dożniemy ostatka, a ty, moje dzieciątko, siedź sobie za ścianą. Nie, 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 jutro odpoczywa matka. A my z siostrzycą idziemy na żniwo. Słoneczko lubi twoją główkę siwą i leci na nią, by natrętna osa do białych kwiatków. A nie go od włosa liściem odpędzić, że też nigdy chmurki Bóg nie nadwieje, aby cię zakryła. O, biedna matko! Dobre moje córki, z wami to nawet ubożyzna miła. A kto posieje dla Boga nie straci. Zawsze ja myślę, że wam Bóg zapłaci bogatym mężem. A kto wie? A może już o was słychać na królewskim dworze. A my tuż niemy aż tu nagle zboru, jak i królewic, niech i kuchta dworu, albo koniuszy, zajeżdża karetą i mówi do mnie. Podściwa kobieto, daj mi za żonę jedną z córek. Panie, weź balladynę, piękna jak dziewanna. Tobie się także alino dostanie rycerz za męża, ale. Starsza panna powinna prędzej zostać panną młodą. W rzeczukach woda goni się za wodą. Mój królewicu, żeń się z balladyną. Gdzie ty mój grzebień podziałaś, Alino? Co ty tam słuchasz, jak się matce marzy? Wiesz, balladyno, że to jej do twarzy. Kiedy śni głośno, kiedy się uśmiecha. Dobrze ty mówisz, chata taka licha, a mnie się marzy, Bóg wie co. Ale bogu się także w istej chwale musi coś marzyć. A gdyby też Bogu chciało się matce dać złotego zięcia? Ach, słychać jakiś tarkot na rozłogu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia. Pięć koni? Złota kareta? Ach, kto to? Jedzie aleją. Jak to pięknie złoto między drzewami błyska. Ach, mój Boże! Co im się stało? Wśród naszego mostu. Powóz prr stanął i ruszyć nie może. Pewnie chcą konie napoić. Ot właśnie. Pan poje konie na drodze po prostu. Ha, jeśli pić chcą. Już słoneczko gaśnie. Trzeba zapalić sosnowe uczywo. Ach, lampę zaświeć! Ach, lampę, co żywo! O, gdzie mój grzebień? Cóż to, co? Ktoś puka. Otwórz balladyno. Niech siostra otworzy. Prędzej otwórzcie, ktoś do chaty stuka. Ach, ja się boję. Niech wszelki duch Boży Boga wychwala, ja odemknę chatę. O, jakie stroje złocisto bogate. Czy w imię Boga? Tak, z Boga imieniem. Proszę wybaczyć, ale nad strumieniem, mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia. Proszę poza stołem, mój królewicu, siadać, proszę siadać. Chata uboga raczyłeś powiadać, że powóz, o, to nieszczęście. Dziewczęta, to moje córki, jasny królewicu. A to już dawno człowiek nie pamięta takich przypadków, chyba że przy księżycu młynarz co jechał przeszłej wiosny. Matko, dosyć, daj panu mówić. Wchodzi skierka niewidzialny dla aktorów. Przed tą chatką słyszałem dźwięki luteń. Czy to córki wasze grywają na lutni? Przepraszam, nie królewicu. Z nieździalnej chmurki, sympatycznymi kwiaty poukraszam obie dziewice, bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić serce Kirkora. Może królewic chce odpocząć trochę? Odpocząć, kiedy dźwięki takie cudne słyszę. Dziewice wasze są to pieśni? Słyszę śpiewanie. Czy się panu nie śni? Tu w chacie cicho. Ach, jakże mi nudne wspomnienie zamku pustego. Czar działa. Z jakich kadzideł ta woń się rozlała? To pewne wasze wieńce, uroszone łzami wieczora, dają takie wonie? Lecz my nie mamy wieńców. Wyprząc z dyszla konie, ja tu zostanę. Tu scena się urywa, gdyż czasu nam ubywa. Już za godzinę następna na falach będzie dostępna.